There is no God more than God. Akekho uThixo ongaphezu koThixo. There is no God more than God. Akekho uThixo ongaphezu He koThixo. said there will be a God in this earth. Wathi kuzoba khona uThixo kulo mhlaba. But he's the only God that we know. Kodwa unguThixo yedwa esimazi. Do you know this one that I'm holding you? Uyamazi lo okubambile. He's a small God. Ngokothixwana nje. Because the witchcraft, the devil is a small God. Ugqwirha kanye noSathana. He said, "I am the Lord, the one who formed the earth and heaven." Wathi ndinguThixo owadala izulu nomhlaba. Remember, the Bible says Bamba le nto ithi the earth was formless. Umhlaba ubungenasimo. Praise the name of the Lord. Amen. But there's a man trust himself. Kunendoda ibizithembile. This man is giving his name himself. Le ndoda yazipha yona There is igama. no one giving the name that you are God. Ayizange yanikezwa But through gama. his speaking himself, Kodwa yena ngokuthetha when he kwakhe, speaks something, uma he selethetha speaks something happen. uthethe He said, "Let kwenzeka. be a light." Wathi makube khona ukukhanya. Hallelujah. And the light was there. Kwafika khona Let it be ukukhanya. a darkness. Wathi makube mnyama. Darkness was there. Nobumnyama bafika. Now he tell himself, Wabe sethi kuye, "I am the Lord of Lords. NginguNkulunkulu. There is no one can be over me." Akekho ngaphezu The kwami. God that you serve, Lo Nkulunkulu there is no umnqulayo other God. akekho komunye. Let me tell you something. Manditsho le. You can go to Sangoma. Ungaya kwizangoma. Sangoma is nothing. Ayisiyonto lona. Sangoma is nothing. Ayisiyonto There is lona. a God in heaven. KunoNkulunkulu The esemazulwini. Bible says Ithi he's iBhayibhile the one who created the earth. uyena odala umhlaba. Look, what I'm telling you, this thing. Awubuke where we are stepping. Hallelujah. Nisekhona. It's God. NguNkulunkulu. When you look the sky, Mawujonga phezulu. it's God. Amen. When you look the mountains, Mawujonga kwintaba. it's God. IsenguNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Then he said, Wabe "I sethi am the Lord. nguYehova. I am your God." NguThixo wakho. Hallelujah. Go and tell them, "I am coming with a restoration." Ndibuya ndizokubuyisela. There is the restoration. Khona ukubuyisela. There is the restoration Kunokubuyisela. that is coming upon your life. Kuzofika kule There is the restoration. Kunokubuyiselwa. Some of you, your money has got a problem in your money. Hallelujah. Amen. Remember, the Bible said the money is the answer of everything. IBhayibhile imali. If you don't have the money, Uma ungenamali, trust me, ndiyakuxelela, you never sleep even at night. akulaleli. Always will think. Uyacabanga njalo nje. Hallelujah. Amen. But money also says it's a seed of evil. Kanti kwale mali iyingcambu yesono. God said, "Let us not love money." Uthi uNkulunkulu masingabi But ngabathandi when we bemali. love God, Uma sithanda uNkulunkulu, God will give us the money. uNkulunkulu sinikeza imali. Go, Jeremiah. Hamba ke Jeremiah. I'm here now to restore my promise. Hamba kubuyisela into zakho. Hallelujah. Amen. Anything that is coming from God, Yonke esuka kuThixo. you know that you are so special. Jesus. Amen. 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 Hallelujah. You are so special more than anything. Ubaluleke ngaphezu kwayo yonke into. Amen. Amen. You are the image of God. Kahle wena umfanekiso waNkulunkulu. Praise God. Amen. What is speaking inside of me Lo kuthetha ngaphakathi is kwakho. God. uNkulunkulu. Hallelujah. You are the small God. UThixwana nje wena. Hallelujah. Amen. You need to trust your father. Kumele umthembe ubaba wakho. You need to trust your father. Mthembe ubaba wakho. Where do you see the father hurt the child? La sobona utata nomntwana. Hallelujah. The father cannot hurt the child. Tata kamlimazi umntwana Hallelujah. wakhe. God loves you, uNkulunkulu uyakuthanda. but keep his promise Gcina and be faithful. Uthembakale. When you've been faithful to God, Mase you will see the goodness of God upon your life. Uzobona uNkulunkulu. He said, "Jeremiah, Wathi I Jeremiah, am here to restore them." uzobuyisela into zakho. Some of you here, you need a restoration. Amen. Me also, I need restoration. Nami ngiyadinga ukubuyisela. Hallelujah. Amen. Read for us verse 2. Verse number 2. Utsho uYehova umenzi woku, uYehova umyili woku, ukuba akuzimase, ugama lakhe linguYehova, ukuthi ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele izinto ezinkulu ezinqabileyo Amen. Ongazaziyo. God said, Uthi uNkulunkulu, "Praise or worship me ndinqule by all your heart. Ngentliziyo yakho yonke. I am willing to do anything. Ndizimisele ukwenza I konke. will tell you the secret." Ndizokuxelela neemfihlo. Remember, the Bible says the Spirit of the Lord, there's certain deeper things. Certain deeper things. Moya kaNkulunkulu ukhangela le nto He ezijulileyo. said, "If you worship me Uma undinqula by all your soul or heart, ngomoya nangentliziyo or yakho by your strength, noma. Amandla akho. I will show you things. Ndakubonisa izinto. Some of you are not over even dream. Abanye.